First marriage, ziak tu angel pops. Bung somni pani na. Kumruk nuwa. Damon khathil khatharmya su itani lau katituara. Kama pakhazok rondingin Jason ani so aron tihluka. Thomno in angan haka anomna hlathi chuan ka fate poni se kalau haile chin. Katipal Damon Jason ka soi chu siaim katile tuara. Athil char chu angaya che dale in kandin na pula ron kala. Delhi changin kan leta airport kan thlen nuwa kanuten minlo shoi hun kan nga kani. Ka unaw pa I than chu azir zo khana le le ngala kei chu kala in pe lo ka ti wangin komri ni. No pangpo school ka kaltira le mai ka tumlo lain kanuin chap chung mewin min ngen ta ka wangin she deuh chungin ka leta no pangan ngai buk nen keima chia ka in ngai tua theida lawani. Phirte po kumrugan ni to a Sandra chu kum som mi ni in no pang fel takani babyin pasala nei le a meizan le anu chanchin ka shingai lo Matthew chu kan ina akal ngun hle ni in kanu hne na tangin ka sha a kangen na angin min biak po theinan shil ngai lawa no pangte thala ke ro an lo entir ve chin nu an har thei e za thak ati bai ba ya ati zia danin ka bana waya kalhata kha jok school kal hun chungi min hlat rei ber ani ang Jason Damon ipiten lo thleng chep to local ro an har lu tuka mi tamna a phei chuan ko pui ngam lo afal deuh laya ka din puya Jason hi chu zia Damon hi a har zwalina lulul em ringot mai ani Sandra po fel nguna tipal ti hi a soilu tir thei der lo badruma ka kal khumpon adang lam pha lo no pangte si alulul zia hi pui takani ami zia le a chanchin kanu te nan sha chuan pama mo anti mai chin pute tia Sandra phur taka a auta ka chuan an lo thleng ti ka sheve a kalampanin I thanui vurvur chungin ron kala mintlo turin ron kal nguna no pang hawin an lo bo chung mai Sandran in sangmya lo hi ka chung te ka fakna ni baby khan pasala nei le ti ka soi to a pasalla khan namdang lo ni kher bok nen Sandra ka ngai to ema wangin ama min ngai buka ka ompui ta zelani kanuten local ve em ka ti chuan kallo in lama lo hmuak che u arung kalve chuan in bungruanen kan lengdon lawa motor danga ngai do na boi thlak ti pa in kan bungrua hawa hlanga akalna pianga ka fatin an zui dul dul reng Jason le Damon te chuan anin puak tir lo chawani bike le taxi nin suwa kan ding rei se ka ti a annaim awazia lo ve ka ti chuan na lawe in rila tram em ati a tram lo thlenvat ka du ber ka lo ti fata kanin chena tanga kumrukla eliam to hi makati dam chuan kuma ve chakhop mai nizana methewa rungkala kan tlan chuak to a no bangpo a hnungan an thutlar thap enge ronti a ka ti chuan angai biak thei dan cheu ka ashedu a delia po rungkal ngun ema duai ni lulu rei mama ka chik thina Irene hi chuan al du nge ya Matthew hian mit me mu om ka shengai lo ibiru rei to mama ni ati char chara dikti na chen ka nei rwalin karin le thei ka in be se chuang lo pani angin afate mu chu phu ve afatin an pani ti an shelo ringo tur po hi ka khongaya Matthew mai ba ka no pangpo ka khongai debi ne na tangin ka pu thi thule hospital po Matthew kuda thuk te ka sha a meizanero delia anu puin ala renga doctor ani a ke nurse kani rwalin voi khatma kanin hmulawa abo maka changkhan kanin bele to mi alo bok kan na tho lam inang ma se kan tho na hmuna shangti na ni mai Delhi hi zawa sha chwa ka hlau tu ka wangin mizo thilti khomna po ka fate ka telpui ngai lo Mizoram House hian chen khat kanin khom thina mi khwalan tama in khom turan tam veu chuan in venan ka tel lo le thina in lama keiman in khom na ka nei pui mai thin ompui ka neya keima ka in khom ngam lo po in
ka fa te chun hre chuang lawang ti in kan nula hawa in khom tura ka tir chang pu ka nei Sunday ani to chuan ka fa te hian in khom nge turan ngai to a Damon book hi in khom pe lawa in kal khum tlat changa nei thin Jason nen room an in drama Sandra nen kan in drom thung Ein khom pe lo ni chuan Jason a thorwalin in khom na a hak tura ron the chwa saka ein kal khum dei thin Ril tram chung pon in khom bang thoma shet ma chuan a thin ano pan zwa lai chuan atibik lova tun haya chin tharani kadu lo chungin babin kanin lo manmin pek sak chara ein dia mangin tu hne na ma kan omna shil lo namdang house tak pasala nei nu phei chuan alo pilok diam thina pek ve ka tumpo in min lo khal le thin meizon hi tun thlangin kaladem em rengani Sandra hi du lo phot chuan ka pelui don lawa adam le dam lo te engtiat nge ni to anung changa tha em engangin nge thanlen ti te tel chu ngai ven turin ka du afa tak taka ngai lawe moni le ti thlengin ka ngai to thin Sandra hian ala sha em ka shelawa asoi chhuak ngai lo shim mani fa ngai sakmya lawa thei hi makkati in ka hotak zatani miswal tak ni la chuan tuna hian Sandra hi rethei takina nge yang kumruk zet ifa te thogrudu hi I thei shim keini lain I phalna lo chuan kan soingam si lo ilu le chhuat thlat thosia thil thalo zo ka thlen ka hlau buk nen methiwi ka khongai thin afa te a hmuchak lu tuk thin hi tin ka unaw pa chuan a soya ahun lai khana cheber gan thlen ma khan siam that tum sela chuan afa te ka thu ru ka ha dam na zonga ka tlan chhia tangai nang karil ru kala thak chuang lo ama karin na kha ka nei le thei po karing to lo biak theina chemin di la pianga pek nu lo hi sheom kan ti vek puitling vek kan nia kan ta na sheom bezia I she thiam phak lawani kha kanu phei chuan pek mai du thina in then ma ula in fa te wangin in zom nei na in la nei reng thawa athil soi chu phir te chuan an ngai thlalawa an che thiam vak lo bok Sandra chuan alo ngai thakara pa chung chang min zo thina ka shil nual to a alo man thiam ve vekin karing apa te pahni ngai sakna adong ve mi lo te hi ka khongai thin Sandra hi chu bai vai ema mangai lo thei ani lo ema irul runat ka do lawa I cha po ka phal chuang lo ma se nu pa in then that lo zai shat fek kha ka soi du ngai lawa I ngai thak du karin lo wangle I tornat em wangin ka shil non du ngai lo che a tuna chuan ron le tura hwai sen nei ta buka no pang wang tal hian in nu pa in siam thattu mula thang ala ti le zela Jason po hian a thian te chuan pan nei thu soile zeu thin kanin then nei na hong lo ber chu Damon ani ome nge alo hong na sa ber zo ka shilo anla no panga anla ngai tua tam em lawa an upat nuwa min zot nge yang methiwi kai chuan ka hwa a afa te le zelin an hwa chu ka du lawani kan thlengta Sandra Auria nunglam ka hoya nuisang chunga ban pharin azimar ala phir te chuan tlan chuak dei to I phur to viawani mo ka ti a o nu kal to lawang u o ati ngal chata api te miron tlo tura an lo kala piangin an ruala ho ve lo ngin zia rengani nam dang zinga khanwa mati lo thin khop mai in chunga kan luta Jason le Sandra tin kanumal chungan chu lain Damon chuan na pu bel chat thung kapa hi min muturin a ron kal khat bera Damon hian angai ber tlat thung api chuan min hau thin ati mai thina anti hnokvel phun chunga ati fai thin kha alo ho ve em mai thin ema tia au chul chungin debi ron lu chuan min ron kwa ngal chunga kumruk chunga ka mu mya lo le bok chu debi hi ni ala nula renga a mai na lo cher dewa asamatan toy wange ka hmuno pangjok engi motal min lo honem kumruk chungi pasalin min zui chunga I omna ka je plat wang po hian thil thadeu ka phu jang khai fa in ati zui borbora min la kwa reng bok ka chawri ka hon trau che nakina kan la phor donia magdeu mewin
Matthew an soi hian ka omala nuam lo ring kumruk chung khan ka thei ngil mia lo bok mangai kan nei ni pon lungle na hi omran chuan thakhat nuwa te re mai thin an ti a ke chu chu tiang ka ni lo afa te ka hmu reng wange ni khat po ka thei ngil ngai lo ni lenga ka ngai to lo po in no pang ka mutir lain ka mitha aron lang ze thin an lian tel tela apan ang zele moti tura ni le ngal Sandra hi nula to e Jason le Damon po hi thalak ain ka mulian de in mel thalom e min sha em in nu te ka ni hi o nelom taka ti chuan Sandra le Jason ten an lo nui ververa Damon chuan apu sana pun lai lak sak ngot chu ala thlek vungvunga pheldar le dana ngai to ti ka chiang toy sport chadar lo tlem te chaum Sandra Barbie haula abu palo thun thul phirvesia chuan an mel chen angani ber Jason a zaida min ariru nau em ema Damon a lulul em thung Damon hei inute ni hi o Debbie ain ka tong ring deu min en ha a chumi hnuwa Debbie en le a asana ken lai en le izaka ni mo Damon chu zakzum hle mai ti in Debbie na le fiam zui shama Sandra chuan Damon mi zia shi chiang buka miron mel rala angai thatnan ka lo nui ringot Damon hi chuan ka mi ze thalo lai chhuna niang nge apa mi zia zo ka thlia sang thiam lo ka in bual chungin ka nu le Debbie ten no pangan lo bual ve a ka zo meu chuan an lo thak fel diam to kan thut khom thap lain Matthew fatin an ni lo po ti la tuman an oi lawang ti in Debbie miron shil ru su su a no pang ho ka nuin chauka shwai lu ve le no pang chia min ti don ti ka she thawa ma se Jason hi ka du jok ati chhun zom le a Sandra kalyam to na a in le lai chuan min zo tur ka shelok min zo ma in baby pasal ne ya me zanero a chan chin shat ka nei lo baby ne na tangpon ka shelo Sandra porun nei sak ngai lo kalauti khala a thin rim mele to khop mai athi to ni lo mo ati hluaya thi se chu kan hrenge nge yang thi lo to pang Sandra ngai nat lo ze shat kha Sandra hmu lo thei dan chu ke ni min hladania min hel char char ti na ni mai Matthew na chol ngun sin hospital he kuta do a azin an ti deuh renga azong cheu nin ka sha ka phone khoi lai te hian ron kal thuta aron bi ngur ngur zela iming hi adang da in da lawila chuan a shedai to ang ati do a ka mel sha nai te chu ka chanchin zo lawa nei mi alo ti ka shedai to kanu te po hi puitling ni lo sila chuan azot lui thowang ngai damalo dila kom na le min biak thei da na zo cham chi ya ke ain midanga ngai ven zo ka tlan bo hnuwa min jong le chiama an chhir tlai e mai ka ti maka baby po zo ta Sandra ka en kol sak meu wangin baby kalama tang lo thei lawani ani pona khongai thu soi zia a shil ngai chuang lo kan kalma te khan kan ina ron kala in lam le thuna nei ron kal lawin biak po min bedu lawani kha amo phurna san zia a shat ve nga ya na tak chungin kabiru ta reng ani tuna chuan a in chhir to in ka sha dibina ti le chuan a hun ve to reng ani apoi ber jok chu ama hi karin le thei karing to lo kati lain Sandra men pur chungin miron ngenga asma lo nei tak taka han buai zeu chang po kan nei thin hei wang hian enkol na sat le zwalanga ya ama po azoi oya kaduat wange ariru no hebok ngati nge kati rwal che in ka velo por to kin Damon zokin ron ti ngal avel ti chiang ngal vek bok Sandra ei tura lak sakani kha ama puna nei ve reng si ai nang vekin ka pe a ain zatin ka sem boka kanuina ron ti vele a thu boy rem ka ngai ve reng to Damon i thiam lawani chu i du bel chuan ipi di le mai thei lom ka ti chuan angoi rana a mel hmu nuam lo le na sa to chu chu sha in kanu in local ru atamalom thil ei ngai lo ang mai ei tur wang chuan in ti boy lo te u ati a Sandra pot thawa Damon kai ve tum lai chuan alo du tir lo kamit mei manga ka vau po in
min ngai poimo lo dewin chaukalama akal honga akal liam hnuwa kanu chu ha hmel takina thoko ka ti reng kha ti mel hian min mela pa mamo thu soizia rengalom debi omwangin engma soilawin Sandra ka in chauka alut le a voshepro debi ni lo ti fiam thu ngal zat anau panlai atanga ithunun lo chuan au pazelanga a har tel telang thu tak teu zo ki na ti a ke enkol dana in ang veka enkol na ngai vek donga po nau pang hi an lo danglam thei khop mai Matthew Jason le Sandra chuan pa ta nan pom mai anga Damon hian eng angin nge ngayang ka ngai to thiam lo kumruk mi leksi hi adanglam tak zatani Jason ni puar to mi chauka tanga Jason ron chuak chu debi na lo poma Jason chuan jak taka nui chungin minron ena inute ni kha ti in atlang nel nan ka shil non le mundanga umdei lo ula chuan ka thin cheunga min nel viau turania atinang nanga kan hun to ni na zir miao heklo no pangpo an shi pha tak tak khop mai nute khoilai ngin in Jason na ti chuan debi phurlu tuk chu a au chuak lo chawani heta tang hian a hla nakina lo la leng ro o ole Jason chuan ti ve meya Ivan du omreu tak anin fiam lai chu rilru hlim takin kalo ena Matthew khanu le pa hmangai na andong nge yang ati lain meizon chuan an chung kwa tanga naw piang chuan nu hmangai na chan dong thina ti thung ka fa te pun pa hmangai na le ngai sakna an la dong mi alawani hi zana no pangmut ma andu zong enin living room a kan chung kwa in kan thu thapa Sandra le Jason ten min ngenga Damon chu apu bula apu hi angai na taksetani doorbell rirel rala no pangin min del tlata wangin hong turin kanu thawa are zui wangwang hnuwa ka hriat le chu Matthew local ti ni mai kathina phudup tupa I thana thauna la room lama pan nga lawin ka thutna bula run kala ka beng bula I mu ma le tha ema siam tharo u no pangan le na tom ifa te hmeli enro an pa nge en hriat mi alo hi iron hoti ka shilani kha aron ti sup supa midangom lai min shil ru ka wangin kom dan ka tidang lam du lo der vela diktak chuan ka hmu hre khop mai kan thutna pia min hlat teu hlekina thu a reitak hmu to lo maila adang lam na tam lo hun har se ta kapal tlang ve ni ti sha thung Jason le Sandra te chu kabula thu an ni wangin kan lamaron hoidu che lawa kanep che a apu mal chunga thu Damon e enmun em thung chhuan lam siamin kanu le paten in thiar fi hlema tru lo kalo ti khopa kan lamaron hoilai chuan kalo zam tak zeta a chau hmelin riru hana na sa takanaya ang angai zong nen an hlim zui vak lawani mai thei pa idamem Sandra chuan alo ti rewa puitling in engma soina chang kan hria lo lain fia takin ron tong chuak kani nei thalak le thil dang te po ka phone hlui zo ka da a Sandra hian en thin bok ma se ka shil chian ma chuan a hriat ka ring mi alawania Matthew pon chan mai na chang a hrebik lo abiak che chu kalo ti hlaka Sandra na chan na angai chan reng wangani odame idam thazelem iwa hmel thato ve laida win Matthew pon alo ti ve a phirte hi chuan an shedon mi alawa shil kala tum tho ifa ni lo ti emo ipa thi to ti angvela shatir ka tum ve lawa tha ka ti heklo in chen hlen don maila pan nei thu hi shil ngei ka tuma minzo changpun pe hel dewin ka soi china ka shil fia chen hmaina ron lang ta zo kani Jason Damon hei apa ni hi Sandra chuan ati le a kei chau ni lo Matthew pon Sandra thil ti dan chu makati mel khop mai phirta chun langoi renga Jason chu ka hnung lama dingin ka ngonga nget takina kwa a Damon la ache e lo ipa kan lam mudon ti kalau shi lawani tiril ru chungin ka in haw ru mula Matthew hian kalangai dam chuang lo ti ala shedon thawa tuna chuan no pangshil fia hunalom an shat lo chan hi ka thiam lawani ve thawa
Jason chu ka sira ding turin ka puta akonga ka kwa nuwa Damon local ro ka ti le a maktak mai min hial bik lo amakti nei na tur ve ni mai thei ipa kan hmudon ti ka lo soi thei ngil de ya hei lo kala kalai ve tho boxi chuan tongkam che moidan ka she bik lo Matthew len ke ain soi tur ha she lo zoka no pangpu an la kim kireng tho kanuam se a shil fia thiam zok tur ka hmu lo kara cheu in lo lian to hle mai tu na tang chuan ni tin karon hmu tuang cheu ati ve ta nge a ke chuan en po ka lo en du chuang lo tinge min hmu lo Jason zok chuan ati tak khawa local la ka shilang che mu lo chan che tam tak ka neya a fa te biak chuan au ki nem ve khop mai olsam takin Jason chuan a panna Damon zok chuan ka kutala wan tla thung Jason omna lama ni wangin lo thei loin Matthew ka en vele shama Jason chu amal chunga thutirin akwa wangwang phot angai ve tak zatani ka ring ve hial kanem het ngam chuang lo an sen lai na ngai sak tak tak lawa an sen lai bak a hmu to bok si lo angai ve thei ka ring vak lo Sandra chuan Damon min vun na phel ti ratuma min vuan het sau sau zok apa ti sha chat dan kha ka zo chak to reu khop mai ka hmu lo chan cheu atam ema ni danga soya ka khek zok mai don tuna ka hmu to chea ni tin ka lo hmu to don chea atile ta daya Jason po che lawina thut tir dan ngai na thu char char an voi khat hmu na nia apuma du ringot po hi amak zok ngotalom ifona game sa omem ati chuan Sandra nenin enin arukin kan nuya phone games khel ka phalwak lawa Jason chu athlamwang deuh nge ka umlai nge in voi khat chela hmu bula games dil ngam mai ania Matthew la games lom lo chi ni bok nen karinang nge in neimia lo eng games ngei du kan da don nia alo ti sam eta Jason pon a games du zonga soi ve ta parpara in pona thataka angai nge yang chu nu games ka do lo Damon chuan atipor vele hlarmai chu sha in Matthew chuan local ro Damon in khel du don nia atia ma se Damon chuan ka du lo ati tlat karin dan velani Jason chuan midang nel mai ul sama Damon chu ni ve tat lo Matthew chuan an hminga ko thei me chu makka ti veu dona a shan pa de ya Damon thu ka ko kha ka she chuak le ni danga hmu huna a sha shan ka ring lo thung mu thang deuh tan lo chuan phir sha shan chu a har ve chin apangai poni se tun hi kumruk nuam pa foi khat mule na ma saparani a Sandra thu thleng danga mu hila Damon kamal chunga alu dai na mu hila Jason chu phone keng chungin Matthew bula mu hil atlai deuh to a an chau wanga an mu thil ma karin lain an mu hil har zek zoka aru matanga I thanron chuak chu no pangmu thattir turin kalauti a Sandra pum masak ber pa in Matthew leng reng ro o kamuti range ati shama ka pasal hlui mai za na nei map lawin ka chawa ke po mun ma ka du kalauti fata ka thu soi chu I than chuan a haider mak no pang hawa son nuwa aruma min lu san le mak bok ka zon na sajja chewi sha em panei lawa no pang omtir kha she omi ti lawa mi thinrim taka min ti chuan ka tang ngal chewa in hial ka pe ngal em ringot nupui fanauti aya ngai sakdang nei lo chu nila namdang zinga no pang ka biru pui lawang mindem main in enfiam ha support ro ling hlarin kalauti ve a shemya lawa mindem ngal ngot thin hi engwangal langai tla thin nge mokani le ingai dan ang min ni tira fin fia na nei lawin min ring hela thil ti swal tura min ngai tlat wanga in chen kan ni hi nangma che in ngai to ati ve khur khura kandan ngain kanin hmule che a kanin haule ngalani hi inu pui berin ka ngai theilo chu thla mak turini lain thik thu chiamin tia min hole jok ni kha kaltoro ka soito kha ka chawmut ka du ka ti muk muka omlui zel nuamati ka ring big lo I thukru le ni chuan zon chhuale nan che
mual pho thak ka huam tuang atia ka thukru lawang ifa te ngai sak du nei nei ve to te chuan I mu ka phal sak vek ma se nei le che hi ka tum to lo ti siang che ka ti ta dan lai chuan anui hoka ka thin rim zwal sau thung min nei le theinan eng po ka tiang ati nuwa nem de uzokin ka ngai thin che ma ati le a ka kutvona tum vele ka lo la sona mel ram ram chungin ifa te ne na inzom nei nei che ka phal an pai ni angin chu chui phu ve ke chu ka ril ruput mangala ngayang khau takin ka ti le maka min ngai chang ringota abula tur ka ni hleini min nei le nga athamwan huna midanga kuple thawang ti rilru kala pu thlat in lak shan tlat ka duwa no pang lak shan le tumna ka nei to lo thung an pa nia an du huna muro se poi ka ti to lo panei lawan omreng chu ka khonga I ve thawa chuti chung chuan kalein hong thei tlat lo kalo ke chen na sa man viaw ani photang naktu ka fatinen karun hmung cheu itlan bo to lo nan karun vil tong che chol hadam ro min chwa san nu pon ka thut na ngaya kala thu renga kom dan pola ngai aum lai chuan ka thin rimin ka ho hlura athiam lo na nia ka sha te po soi chwa ve ka cha ka tlem te chau ka soi chin thunga aum lo che a ka khwa harin ka ruwa khwai chin kum som vel ta lo bi ruila ka karil ruput mang hi adang lam zo ka ngem ti mai te ka ngai to a ka ngai ve thau chung hian karil ruput mangala ngai reng karin na zong zong kha min nei le tir le ma chuan nei le ka tum to lo bung som ni pathum na nu apa lo kala sunrise zoite te in min soya kala har lo mo ti nyang awa ma ve kalo thawang mut kala kham che lo bok nen mut chuak o takin ka ti tham truak mai o thoro ta yang atile a ka tho ma chuan kal sana tum lo ani mel peilo tak chungin ka in beng ka nga chuak le ngal mai sela chuan tho po ka tum lo kain phi har sok soka chumi nuwa kasam ka chul mam le thuaka sandra nen chuan room atangin kanin zui chuaka stepa kanin kai thadat data step top kan thlen ma tang to in phirte thoma sha tran ngal metheu thut na ma chhuata thu in phone an in chu lo ni abula po thu du lawin ashan pain ka thuwa an school na tur ka lo ngai venang ati chuan alama atu huna ka ngai ven mayang ka ti mak Fiona u Caroline hi Mount Marymount da thoka school tha lui lu ti ri du chuan ngai ven ma ngai alag lua lu tur le ngal Caroline chamin pui thei ka ring ka lo zo tang atile a dikati ve thawa wangin ka hnial du ta lem lo ala boy pui ve mya lawa an school na tur tal chu ti fel ve te se phone khada ro ka ti tuara anrin lo takin ka vin nge an thut na ma chhuata anda rang khop mai in biak hlei thei lo khopin phone in chuinan beng chenga phone hi an entam ka do lo shim bok zinga tanga methewaron lana wangin ka thenrim ngal trun mai bok nen ka thutna tanga thawin chhuata phone anda chu ka chara metheu omna lama vompa in entir to su in hialna nan man pha kala ti vin hlar tho ka thut le vele phirte po kabulan local ngala metheu chu anna nel che lo jason jok chu zia a demon hi anaya la thadu lo khatin no pangvin vak su ngayan nei mai turasin aron ti ve hluka khangai poi mo lo na sa en kol velawa anmi zia poi shelo kati deu khera afate ain mai cha du zok la dalom ke en kol phal lawin I thukru ni kha no pang ke en kol lo wang hian min dem mi asu siam thatumin ma kala me ka ni hi atile a siam that thei nei to lo kalo ti maka no pangan to wangin ka hnial vak du lo voin himi ka zaini nia tlaya ka run kal liang ka chana ngakin min en run ma se engma ka soi du lo ama thu thua hinwa ma ti ber enge ka lo honang cheu phirte bulati dataya sandra ve lawa chaukalama ape bula umani karing
I local le do na mi ti in Jason chuan in thla hrung da kin a lo zota do ne local te ati pona kal le mai Matthew chu Jason chen tura thu hniamin a kwa le a chumi pa chuan demon local vela ati boka luthin pa in demon chuan ka ngonga kwa tlat asya shandan kala shelawa chinchha rugna ane ni mai thei anmi zia hian sha shana ulber indu du kalo honang cheu Matthew chuan atinon le a Barbie ka du Sandra rungkal hlul mai khoe tanga local nge ni po kalo en lo ka Barbie chechawa athar ka du atile a no pang tak tak angin khalto lo ma se aking ringa ansam te hi atwai zel kalo hondon chenia phur takin a lo ti a Sandra na soita ka chuan Jason pon ke chu monster truck lai rutin a lo ti ve a min hlau dewani nge yang a soilai chuan en po min en ngam lo Demon duinei ve em tianel takanui chungin Demon ron ena Demon chuan min en masate te a soila kalauti ta ka chuan kepo monster truck tho alauti ve a aunau tin nei vek chuan a it vele don tho soilo ma se aron hontel karin tho lain a soi khan Matthew tan po anom deu karinga Demon hiana po lo big ema chung ringot po chu atana she thamani Matthew hi in nei le nge ngai ni no pang thom no ka thle fil line kanu run luta athurun soila kalom lo zong takani le ngal ka she tur na she chiang tuini kha nei le ka tum to lo karing thei to thlot lo ani ber beidong takin kalauti a ka mu hian ka beidon na azwal ni in ka sha no pang hi thunun ngai rwal nu le pa in kara umrwal anni to hi ifa te nu na chet lo nan I hole mai hi tha kan ti a min ngai chang tak chungin ron ti a chan let vak ngai na ka shelo ka chan na nei ve chun chu hnial na thu chawani re chung ko ke chhia hian rin phak bakin no pang nu na ngonga Matthew an shemya lo ringot te hi kai chuan ka leina tlutuk reita kan thu ruk wanga in thiam lo na ka nei hi a re theilo hetiang ani chuan nakin zela an pa ngei nen anin kar hi akhizau tialang ifa te thatna tur ain I ha dam nei ngai poimo jog ni in ka sha aron ti le khawa khuma thom no dar noi maya fom khom nuwa aron thurem sau sawa a thom nula khom ho chu amal chunga da a tiluina in pasal min nei tira reilote ba khlimna lo tuna hian tiluina boka min nei non tir le ituma ka hlim le chuan ka ring lo ka ti sepa ka thil ti lai po ngai ven lawin noilam ka bi ngura kanu mel chu ka endu ri lawani fa pathomi neya pan mamo iu pa zelanga ikyanga omreng tur pasali mamo tuna hian ishe thiam lawani mai thei nu pa kanin chen reng hian mei se chana chhejok Demon hi enro thunun thei mia lo changi nei hi irin ain no pang hin fingania pa nei lo hi Jason ain atwar na dei jok ka ipik lu tuk chu ka tho chhuak hala Matthew tel ve to hi chuan ka ipik tlat zel rin na hi nei le alo har emani hi karing le a kaloring swale ni chuan kadam chhungin ka chhevek to nge yang ka thu lo chuan min nei lui tir to lawang ti ro ti in be se na sang tak nei chungin ka zota no pang ka mangai rwalin nei le chak na ka nei ri silo ema khongain tuna tak chuan nangni aya in fatin ngai twa hun to in nok kan ti a kan ngai thelo chewani lo no pang ho po hi ngai viau maila pi le pu ai ma an mamo chu nu le pa an ni tlat si ni ama anga ti lui theina che kan nei lo ma se hole la kan du ber ala ti thowa ka fa te ngai tha in keima che ka in ngai to emni ti thlengin ka ngai to thleng ve tho ema kapana mudu che kanu ne na kanom na ka unau paron kala kapa chu a office tura kalonga ya athu soi tur po ngai thawang kanu ne nan thu soin angrengang achang le ka indema achang le kanu le pa te chu ka tor na she thiam lo ti in ka dema min khongai wanga ka bi ruk po min phal sak tu khan ni thosi lo thuro nutling ni ve ta renga no pang anga kalangai tla thin che
tia min lo fiam pa in a hma thutna ko ka kapai na sang mewa min hmu du chuan thu ho mai me soi lo to pang no pang hi ke en china he tirunga tan hi a tha ka tilawani inu nen kan soi du na in pa nen hian dun le ula in borak thalo pu hi siam thada ol samjok kan ringa ati char chara ka kut ka khal niap niapa hetiang hi ani don ti sheila kalabiru reng mai tur pasalte kaumya lawa hole rungot ka du lo baka ka pasal hi karing thei to don chuang lo kama mo ber lai min kalsan tu ani hi kati a e biruk lai tang to khana run kal tluta in leng bo mai mai ani ringin zanrei tak tak thlenga ngak chewa tunhaya phei chuan ni tin run kal ni zana apai min ron bia a in shwai le tha kan ti tlang ani ati a aumdan haute wangin in khonga ingala afate sen la ya midang kop du ni hi thala ka hmuwa anjan chin min shil tu a reng boka khoi hmuna po kal se karing hlel zel to don ti na sin rinna hi chhia to chuan nei le the ni to lo ke phei chu ka thinlunga ke setel vek le ngal kanom lo hnuwa aron kal reng wanga ka ngai dam na chan tur ka shelo thinrim takin ka ti bor bora kapa chuan uluk takin angai thla a min ti lui karin to lo lain ifa te hian pan nei lo wangin sheuman la tinge yang chungi hmu huna chuan tun a hian in at karing ani fatim mangai na thuk zia ishiat ve to hi ati a chuwang chuan ania mithiu hi an pa ni ti ka shil kati nu le pa dun lo na in chung chu anuam tak tak theilo thina hi tu man kan dang theilo kan la damani chuan nu pa chu kan dun ngei turani tlom zo ka tran she lo ve ve ila in hau buan buan lawin pathian ron chungin kan buaina soidu nila in hmangai tak chungin thianangin in komtel theila nu pa chu kan hlimani mai pathian in fa thatak tak a pe chewa in ti fasha kan phallo chungko ke chhia tang ni lawin chungko o omle in hmangai ton chungkwa tanga seilen tir kan du ati do a kapa hian thila soiwak ngai lo pangoi choi tak le tongkam thiam lo ve takani a hetianga soidwa to hi chuan avei hle ti na ni mai i thin lung na tla thin kha i pasal le i fate mangin tidamla i chungko ke chetur hi veng him zokro meichia hian inrin ayana sa chaknai neya chungko siam thatorin mi pa ain in poimo na nep chuang lo i pasalin meichedang akhum vek ati thei tur khopa nupui thani tum zokro tlanchia san lawin ma chhon tumro ti in min fuya ka pasalta na nupui tha ka ni le ni lo kalawin chhut ngai mi alawa ti luina hmanga min nei wanga min ding le wat anga ka ngai mai thin nupui thade ber ni melo maila rei tak khachu shethiamin ka do sham shama ka thei top ka chwa ve chuan ka shiani ka pane na kanim biak hnu chuan office turin tlai khon hnuwa chhuaka kanule sandra chu kaparwalin bazar turin chuak ve a i thanla kapanen kanin biak lain nakal turin alo chuak to boka phirte nen che kan thuthleng hen chan ngengin duda dewin ka thuwa ka zoi em lai pun min bo reng pe tho nu zinga local kha apa mi jason chuan ron ti chuak hlola deimon chereng po to ve chotin ka chana ngak ve ran mai nie ipani kha kati a deimon pa po mo ti in min zot leta o sandra pa po ni boka in vaya in pani chu tia nui lui chungin asama ka chula deimon chuan engma soi ve lo ma se angai thai in ashe thiam ti ka sha kanbula si lawa jason bok chuan atile a hetiang soifia hi ante deulai tanga ka huphor ruk reng to ni thudik tak ka soi ani chuan thilan sha thiam hnuwa phei chuan keile methiu hi an ho ve ve mai thei kanom na khan na ka thonga ya ipa in helama na thongai bok sia kanom ho theilawa ti indot ka soya fate do chil har sajya le she zia ka shele cha bok kathil shat ngai me lo zir chhuale shat fia ka nei ta nwalani kanbula to se atile tarewa apile puten soituran shilamoti mai turani minnor kal turin ka fapathu oi zok hi an mangpo ni mai thei olsam takin midang karing chhezung zung tamai ani hi ka pasalin karin na ti chhata tangkhan
tuma hi hanrin ngam vak ka nei to lo ala mai thei sin ngak phut ro u kabula hi nuam lo mi kati chuan Jason zokin anuam aron ti fata min chan man mo wange apor em bok a that chu kabula inom reng thei ti na ni chu ka ti a apa kha kan tir ve don lo mi Jason chuan ati a pai du viawa mi Jason du e ati por ve hlar mai ani le deimon ve ka ti a ka shelo ati toy taka Jason chu anwal deuh roi angin alang ve rewa phir an kol hi thil ol samani mia lawa kumruk chung keima a ka in kol thei kha ngai to le chuan amak du kapa in mei cha churin ai nan chakati kha adi ka ni mai thei kan chakin kan tuar chelani ka shitlang damdoi e in min hne dewa ka zoi e mawangin kanu te lo ho nuwa kamuzala Jason le Sandra te chu Matthew ngakin ponan athil ron hon turan muchak to ni ber Damon chu ati zia danin apu bula tap chota an ngai to lo boka ti in ka mut sanani ilo har to mo ka khum zon tuk vera ding ka mu chuan tho phan mya lawin ka thu chuak ngala heta engei ron ti ka ti a ka ron shwai don che ti suppa in kom na run kala kabula in thlashung map lawin ron thu ron ho ka tum reng lau ka te a in shu lai pangpar phun hau kha an lian vek to a Sandra pi pu tur kan pahnia kan siam tir kha angai ngai na lo oma ka chwa dona in fiam dun lai kha ka mit thla thina ka ho nuwa po chu tiang tho Sandra tet lai ba kha ka mit thla thiam lo zo ka anui huka ka pangpar phun kha chu an lo en kol zui po ka ring lem lawa in chung po I chei angin kan la da a pisangi pun ati fai ni lo chuan ati danglam lo in chunga mhechia ka shwai lut ngai lawa in ron ho hun ka ngak renga kumruk nuwa ka ngak chuak ta chewani hi atia kom lo nuwa engtiang in ngi khosak zui ka shelawa ka ngai ven heklo ka dule ka zon ber chu ha dam na ni mai kan nu pain kara me chedang anin rol theya ngam patakan thei ni chuan I thiam lo na chen tam taka dik tak chuan ka ring thei to lo che ka ti khau bura minor lui thei bik lawang ka thinlung ka khar nge tlat to ti donila ka thinlunga munala chang reng loi si ka khar nge tani pun ka pasal amo phurna hlen na chang shemya lo thin hi ka lo khar nan palani nge yang kashia kanin chen hlim khan ke nge pu hi ka in ring zo lo ngai zong ka nei san ngai lo che a hlimna ka siam sak thei chuang lo che in ngai to har tumin ka in la shanga kai ngai to chwa meu chuan ka lo tlai shetani siam that ka tumang khongai lo le le ro ipoi soi ka nei chewa min ngai dam thei chuan min ngai dam la I thei lo ani pun I thei hun ka nga kang atita do a thei lo tai la ka ti a ka nga kang ilung ti oi lo nan hun tam tak ka manga I ngai dam na nge na nor tut tu tur che ka ni lo atia I ngak chuak pe kher lawang ala rei don ka ti a damrei le zwal ka tuma ngai ni chu ti fiam tho im anui zuya angai anga ol samani hau lawang kalau hole ni pun kanu le pa min tur na satwang le no pangwang chen ni ang keima be se na sang tak nei du su ka tong fe in thu pe o takin ka soiboka ka ti mai lo ti a shenge yang iron ho na chan chu engpo lo ni se kalom vek ati takna in mureng thosi min nei tak tak theilo chuan shi omati dei zo kang omdun reng chunga khohar thawa olzia ke chuan ka shevek to kanule pate ti boy reng hi in thla na china omlo theilawa keima chia kani to lo ka faten tel to le ngala minnor chung po hi ka she thiam kanawin nu pui nei tela du venga kan nu fa hian kan hnuk tel telang Matthew ne na kanin kom nu khan apa poron lang chana atu te po karin aina lom ve dai in nei le chu du lo in nyal chang mai la ke aya upazok te chuan min hne le tho atira min ron ve thin bok ma se midang te thu thua tura piang ni maya ka in ngai ka pasala nu la ron lang ve mia lawa ani chuan kanin chen hlen po arem tia ka ngai
kapoi ti lo berani ve bok chutianga ni chung chuan tuna hian kanin hlui ge chunga motor tlan lu ta a kan chuang meka kotzo zau ta kan hmu vele nopang hlim takin an awa chuti lain kalo hu phur lutuk chu ka chaw hmul thei hialin ka sha he hmuna ka kal masak ber ang mai kha kani kul thim rup ang mai in ka hmule to he in hero puin moi viau ma se chap chungin ka luta chap chung bukin ka chwa san le a chu chuan in ro puin na zonga hian hlimna omlo ti atilang o chiang o me du nei thei ke ni ai chuan kan ina in hlorun pisangi te chung kwa kha an hlim jok da yasin kan chuk ruala tlan kwal nga char tura ka ngai lain no pang ho chu kabul na ya andinga pisangi mel po kala mulo in chunga kan lu pe lo wangin grass chunga ka thuwa ka fate chu min ma chhoni nan ron thu ve a kan pya dewa methi wading bok engkim mai chu la ngai vek tak taka khoi danglam om lai ka mulo songlai pangpar ho so Sandra te lai ka phuna nia Jason le Damon an la piang lo ti chungin inshula pangpar nal taka par chwa ho chu ka ko kwala an lawen uluk ti ka alang ka fate po pangpar en turin an le hoya Sandra le Jason ten an enjoy vung lain Damon ro chu ain hervle wata moi ti velowem ni tia ka zo chuan mi pa en chi ni lo atia anui put bok pangpari ena izak ringot ani mo ti in kalo fiam bela anui mela bo chiang khop mai methiu din na lama pi pu po asoyang khana langai reng Sandra ko ompuina thinania ain fiam ha nuwa pi puwa kan thuduna min rin chani na mu hil thin Sandra pi pu soila sha em alu thinga asia roi ka lo ringa nuami ti theinen pipu kan siam tir lai chuan tereu te lania an siam zo poi ngak thelo chepa ti pa in ka hoi kwal le a thingkung lian vak lo hnoya a thutna kan da po ala tlemina lo hlui deuh to methiu kan lo nga thina ni tlai tin so thutlenga son thu in anha thok lo ho kan ngak thina chuero ka soilang du lem lo in chunga bongro thiar lu tu te lo chwa rwalin pisangi ron tlan chuak vea ka hmu rwalin ka dinga miron kwa chota ka thil hmu piang te hian engemaw min sha chwa tir vek ema ka ngai thin che sin hei Sandra kha nim hi phir te kha inwalian to ve in sen lai chen ka hmu chewa ka she sang reng lo cheu ati ngal za chata a phur zia chu hai thei rwalani lo nie Jason le Damon an filte mainya ti pa in Damon ke na fakhi nuama ti chin Jason ka en le a pisangi lama alo nui ververa ka fate hi midangin an hmu dan she lo maila kamita chuan an thaber lutangu eitur kalo siam cheulom inu po hian ka thil siam chu tuye ti theite mainya o ti in no panga thlema eitur hnar ngai lo chi an ni ve thawa wangin pisangi chu an zui lut ta diala an lu nuwa pipuwa chuan thuin avon ban te chu kalo chul kwal vela Sandra no panlai ka mitla a ron lang war mai ka khup domin ka mazona methiwa ron thun yama aum dan te thu chu makalo ti viau kalome ati supa anupui anga omle tura min ngai ani ma na engwang chuan kaloti a iron le wang hian ka soito kha nangma wangle inupui ni le ka tumbanga ron let kanilo kanu le pate min tir lui wangle no pangwang zo kani hi ifate boy puila ke chu ka omlo anga min ngai ro kaloti zat sata inzom na nget nei le hi ka du lo mai ni lawin ka hlau to zo kani tu wang pon ise kalom tho i thin urna ka chau chhuaka i duang chani omdonia ma se min rin le theinan thei top ka chuang kanu puini le ngei turin ka du che ni thudak te win ti ve bok ma se ka ngai thalia mai ni ber heti anga ranga he ina ka le hi kalawin ring mia lo ka sha chwale to bok chu minin nei tir len du wangin helama min cha chawalo ni methiu te chung kwale ka chung te an lawin berem sa vek to kanu le pa te ngei pun ka sha lawin thilan lo ti ve thawani chu no pangle midang te hmuwa che inu pui angin ka omang
kanin nei masak la yang che khan keini hi nu pa in koprem tak kan ni ve thei to don lawani hi no pang phei chu omlo sela chuan ka nei le to lawang che ka ti le mar mara mi pa hi andu na chuan an lo do thei khop mai thinri mangpo na omdu lawa ka thu soine na inzom lo takin khongai mingkal san to su aron ti le supa rei tak ka omlo san meu chuan ka hlut na she ve ta ni hi apui ber jok chu ka chomol vek to a rin na le khongai na ka nei ri to lo ma se ka thin lunga ala om reng thung engma ka tiam thei to lo che kanin tiam na bo che tu hne na hian thu tiam le chak na ka nei to lo ti in ka phun sep sepa ka thin lung zong zong ka rin thin te kan hmangai ten kan rin nan ti chet hian nei le le a har le zwal don ani hi